Tiang nunas ring Désa Istri, mangda makta mriki bebantenan niki sesaji niki napi pepatut niki. Indik pangrekan makta mriki. Yéh bonyor aja lanté. Yéh bonyor lanté makta mriki Jero Istri. Tiang nunas sané ring baléné mangda. Tiang nunas sané ring baléné sampun ngadep mrika, santukan niki ring sesuunan titiang jagi petun. Manggala para Gusti Suryan titiang sané banget kusumayang titiang, rauh ring Ratu Ida Dané sareng sami sané banget tresna sihin titiang. Suksma gargita ring sajeroning pamargi, riantukan nemu ring sajeroning dina mapahayu becik, iraga sareng sami prasida mapupul, ngaturang ayah, nyarengin, nyaksiang minakadi puja wali palawatan Ida Batara napak pertiwi. Astungkara ring tepengang jaman sakadi mangkin puniki, iraga setata taat prokes, setata nginutang ring sajeroning pamargi, napi sané sampun kapicayang antuk pamréntah duéné, astungkara malarapan antuk yadnya, malarapan antuk seni, prasida ngamanggihang kaparipurnan kalanduhan. Ratu, Ida Dané sareng sami, ring sajeroning pamargi sakadi mangkin kawéntenannyané minakadi sesolahan calonarang kangkat ring wewidangan banjar duéné ring Lebah, Bukian, Payangan, Gianyar. Indik pamargi sadurung iraga mabah ring sajeroning pamargi katatuaning satua kasatuayang indik calonarang ampurayang pisan. Nénten wénten manah titiang ngwikan ring sajeroning adnyana, naginging tasik ring sajeroning segara, ngiring driki iraga sareng-sareng malajah ngangga, mangda prasida iraga sareng sami tatas uning, nak nguda iraga magadang ket kapeteng. Kanti iraga mabalih ada unén-unén sesolahan, wénten calonarang madaging watangan, sing ada gaé lén kal jemak. Artinyané, segala sesuatu hal apapun yang akan kita lakukan yang terkait dengan seni, adat, dan budaya, ritual keagamaan, sudah sepatutnya iraga ngerti lan paham, mangda sampun iraga gangsaran tindak kirangan wiwéka. Indik pamargin duéné, yéning iraga maosang seni, seni punika artinyané seneng. Napi ja kakaryaanang yén sampun ngaryaanang masyarakat banyak, pada prinsipnya seni nika seneng, nika kabaos kalanguan. Yéning seni ngaryaanang nak gedeg nika seniwan wastané. Élingang. Seni apapun itu merupakan sebuah hasil karya cipta karsa manusia yang membuat rasa keindahan dalam diri, ngaénin raga demen, ngaénin raga bahagia, nika seni sanining langu, kalanguan wastané. Élingang, nah mangkin, napi ja saluiring sajeroning panca yadnya iraga maagama Hindu ring Bali tidak luput dari yang dinamakan dengan seni, adat, lan budaya. Élingang. Nah, seni sané kangkat mangkin puniki wantah seni sakralisasi riantukan terkait dengan linggih Ida Batara tedun napak pertiwi. Tedun napak pertiwi, tapak pertiwi nika konsep dari swastika, konsep keseimbangan pertiwi, bahasa lain daripada tanah, tahanenah. Napi sané katahanan, sat ripu, sat tetayi né ada di awaké, demen marah, demen uyut, demen memaling, ana séwa lan amesti, mangda bisa iraga menghargai dan dihargai, élingang. Niki tujuané napak pertiwi, konsep keseimbangan, parhyangan, palemahan, pawongan. Dalam tatanan Ida Batara tedun napak pertiwi, palawatan Ida, niki lawat. Lawat Ida tedun Batara, bataran linggih Ida Batara tedun napak pertiwi, Bahasa lain daripada pertiwi, tanah, tahanena. Napi yang perlu ditahan? Sifat iragané buana alit kalawaning buana agung. Da gedeg, da uyut, da selep layahé, dengan giginé cara celuluk raga. Da selep layahé cara rangda nyén, ampura niki. Kita harus paham dengan konsep tatanan seni, adat, dan budaya. Yéning sampun iraga ngerti tentang tatanan seni, adat, dan budaya, niki merupakan sebuah refleksi cerminan iraga. Yén nak luh gedeg gén basangé, nak muani gedeg gén basangé, dan pénah iraga cara raksasa. Sangkaning yén ka pura maudeng, yén iraga ka pura mapusung gonyér, pang ten magambah, pang sing cara buta lan kala. Ki suluh. Dengan. Yéning iraga ngerti ring sajeroning sesuluh puniki, seni yang sudah melewati sebuah proses sakralisasi, artinyané sampun kupakara, nika artinyané seni yang disakralkan. Pelawatan puniki sampun disakralkan, sampun diupacarai melewati sebuah proses, sampun kapasupati, niki pinaka seni yang disakralkan. Kéwala élingang, seni sané kabaos tenget nika mangda prasida iraga ngerti lan paham, pang sing iraga nganggoang kita. Kadang-kadang seni yang disakralkan, ampura niki rangda, barong, celuluk yang bermain. Ki perlu dipahami. Mangda sampun ning raga gangsaran tindak kirangan wiwéka, uning ring sajeroning pamargi, geguat iraga maagama. Semeton sareng sami. Nah, mangkin wénten ané kabaos calonarang. Seni dalam sebuah karya sastra wénten geguritan, wénten satua, wénten lontar, calonarang. Seni calonarang. Calonarang bisa diartikan sebagai sebuah karya sastra, wénten geguritan calonarang, wénten lontar calonarang. Calonarang bisa dikategorikan sebagai sebuah ilmu kedigdayan, wénten niscaya lingga, nircaya lingga. Calonarang bisa diartikan sebagai sebuah seni pertunjukan, wénten pementasan calonarang. Calonarang bisa diartikan sebagai sebuah nama tokoh, nama lain daripada Walu Natindira adalah Calonarang. Yéning calonarang dikaji dalam tatanan nilai teologi filosofinya, calon bakal, arang abu. Berarti iraga jak makejang kal dadi calonarang, calon bakal, arang abu, idup pasti kal mati, iraga calonarang jak unyangannya. Yéning iraga sampun paham kén suksmaning calonarang, wénten simbol, simbolik, wénten satua kasatuayang, rwa bhinéda, jelé kalawaning melah. Kéngkén iraga masesuluh, cingakin pelawat Ida Batara masolah, cingakin minakadi satua calonarang puniki wénten kekalih rwa bhinéda, barong jak rangda masiat sing ten ada kalah menang. Nika artinyané dualitas yang berbeda menjadi sebuah kesatuan, bhinéka tunggal ika iya. Berbeda namun satu. Nah, ritatkala calonarang puniki kaangkat, pastika kawéntenanyané minakadi tantra kekuatan. Kekuatan yang bersifat absolut, yang bersifat abstrak punika kita hadirkan dengan sarana upakara banten menghadirkan kekuatan yang bersifat gaib, ngiring nedun Ida Batara, tantra kekuatan, yantra, mantra, mandala, genah, simbol-simbol suci, wénten upakara pinaka piranti dasar nedunang Ida Batara. Nah, yéning sampun iraga paham ring sajeroning suksmaning, ring sajeroning pamargi seni sané kaangkat, niki sampunang iraga ayuwa wéra, sampunang iraga gangsaran tindak kirangan wiwéka. Contoh kecil, calonarang mangkin wénten watangan, dirundung, dirundung, dirundung. Liak mai, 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 amah né, liak mai, meca-meci dan lain sebagainya. Wéh, cuy, di lingkungan sakralisasi terjadi, kabasma iraga kén duén Sang Hyang Taksu, élingang. Contoh, ritatkala iraga ka pura, pur ngarané bénténg, ra ngarané kekuatan, ketika iraga hadir dalam suasana sakralisasi ring genah sané pragian suci, Nu raga cuaca, Yan, ci kija né. Ah, ci ba kéné, ci ba kéné, dan lain sebagainya. Ampura, terlepas daripada kebiasaan yang kita ungkapkan sehari-hari, iraga engsap, iraga masuk ring ranah suci, kebiasaan jumah meca-meci, kat aba di pura, apa buin iraga ngujar ala, ngujar apergas, meca-meci, misi makecuh lantas di pura, artinya né iraga ngrereden linggih Ida Batara, kabasma iraga pitung keturunan, mati salah pati, ulah pati. Contoh sederhana, wénten gamelan manut ring sajeroning lontar prakrempa, ning nang nung neng nong, ning pikayuné, nang tenang iraga, nung adung iraga, nong gandong tugas masing-masing, neng sobiah gaé pang patuh itungné. Kaplak lacur kat langkin gamel, tejeng langkin gamel, panggul langkin kabasma antuk linggih Ida Sang Hyang Iswara, lontar prakrempa maosang. Kan tiang maosang lontar ajak murda. Yén iraga ngigel purun cuaca tan nginutin sesananing pragina, Siwa Nataraja kangge nawé. Nguluk-nguluk iraga di bantané, santarpini pinaka déwané, artinya né semua pekerjaan memiliki resiko kerja. Nah, mangkin wénten calonarang, lawatan Ida Batara tedun niki napak pertiwi, iraga ngaturang ayah. Pertama, ritatkala calonarang kangkat, pasti sering terjadi kerauhan. Pasti sering terjadi prestise diri. Sering terjadi hiporia, surya siu. Napi mawinan? Mapan iraga tan ngerti ring sajeroning suksman calonarang. Contoh sederhana malih, tiang kocap kasengguh bisa ngigel rangda, ngunut linggih Ida Batara masolah napak pertiwi, pang dot kadén pang paling bisa ngigel rangda, masebeng kerauh di tengah kalangan, pang kadén serem. Artinya punapi? Pemahaman sesuduk menjadi tukang ngigel rangda tan telep. Artinya né kembali kepada iraga nak muda janiné. Nah, mangkin wénten calonarang kangkat. Ritatkala wénten calonarang, wénten simbol-simbol silih sinunggil, wénten watang-watangan, bangké-bangkéan. Niki simbol diksa, niki simbol penyucian dalam konsep tatanan padwijati. Diksa artinya né meningkatkan status, uling mangku dadi bawati, sangkan bawati dados sulinggih. Diksa dalam tatanan calonarang, uling jelema dadi manusa, manusa dados suputra. Élingan. Niki mangda prasida katelebang dumun ring sajeroning pamargi kangkat, mangda prasida iraga uning ring sajeroning suksmaning pamargi. Nah, yéning sampun iraga uning ring sajeroning suksmaning pamargi calonarang, calonarang niki madaging watangan, niki konsep penyucian, peningkatan status, uling sirep matangi ragané uning, berjanji untuk menjadi lebih baik, sing merkak. Wénten Ida Batara napak pertiwi, rauh tedun, kerauh iraga, nyemak keris, ngambil api, keris artiné lanjing, lancip, tumampek, dekatkanlah dirimu dengan yang tajam, pikiran deng awak kerauh di gumi naé. Jemak api, Sang Hyang Jaran, Sang Hyang Deliling, Sang Hyang Dedari, artinya né bunuh, matikan sifat panas, sifat marah dalam diri, pang nyidang somya Brahma mulih ka Wisnu, mulih ka Siwa, landuh dadosné. Sing jeng awak nyemak keris matebak bin mani ngangken raga ngedig tangkah majalan. Klaster kerauh nika wénten kalih, kerauhan déwa, kerauhan buta lan kala. Yén kerauhan déwa nginutin sesanan déwa, dip sinar suci beliau, élingan. Yén kerauhan buta lan kala ngentungen banten, ngantem pemangku, nuding-nuding, meca-meci, ngujar ala, ngujar apergas, nika kerauhan buta lan kala. Untuk supaya legal menjadi kerauhan yang patut disinggihkan, harus melewati sebuah proses masakap, mendatangkan, pabia kawanan, mabersih, mawinten. Nika baru sebatas tatanan dasar. Élingan, sing dadi ngawak rauh yén patuh cara negak montor, sing lasim tilang nyén. Hati-hati. Lontar krama pura ing raos taler manut ring sajeroning rwa bhinéda tanpa sastra, sang sapasira manusa kerauhan ngaku-ngaku déwa, ngangken déwa, mapi déwa. tuah cauh rikalaning Betara tedun napak pertiwi, basma kapastu pitung keturunan, mati salah pati, ulah pati, élingang. Karena berani mengatasnamakan Ida Betara, padahal sing Betara tedun. Élingang. Yén dot kerauhan nak dadi pelajin. Sing lapis kerauhan ampun. Kaliné ya tunangané kerauhan ampun. Utang akéh kerauhan ampun. Élingang, kerauhan dalam tatanan seni adat budaya di Bali punika terjadi dalam ranah sakralisasi. Wénten upacara, wénten banten pinaka dasar untuk menghadirkan kekuatan beliau. Yén sing ada banten ten kerauh wastané, nika kerangsukan utawi kesurupan. Élingang. Yén kerangsukan punika unsur kesengajaan, pang jelék, pang nyak ngenah jegég, pang nyak ngenah bagus, tinting tangis, kelabang sutra, pis Arjuna, Pasupati urip. Air mata duyung, pang nyak kebal, umbi baneh, besi kuning, celepan, itu unsur kesengajaan, kerangsukan, rangsuk memasukkan. Nyak luung bisa ngendaliang astungkara masari, prabot ngendaliang raga, uling memasukkan panglantih, pangéger, pangasrén, guna-guna, makelo-kelo dadi pepengliakan. Oh, sing bisa ngendaliang barang anu celep, panak jangkut kadén ketimun, kurené jangkut kadén bi siap bi guling mapanggang. Taén celéng, taén siap kadén hamburger, oh. Nyungsang pamargi niki élingang, sangkaning yén dot jegég ke salon. Yén dot bagus melajah. Yén dot dueg. Élingang, ki sebuah proses. Yén kesurupan bermain di ranah tatanan psikologis kejiwaan. Ya, nyeh takut sing lulus ujian UAN, UTS, dan lain sebagainya. Aku di pura atau di sekolah ada nak kéné, ada nak kéto. Nika surup artinya né psikologis kejiwaannya terganggu. Kadi wau, kalahin kén kurené, utang, liu, dan lain sebagainya, kesurupan, tapi makelo-kelo ngaku kerauhan. Élingang, surup artinya né lupa akan sesuatu hal. Nika nak dadi pelajin. Yén nak seken kerauhan déwa, segala sesuatu hal apapun yang dilakukan pasti ingat, pasti sadar. Kerauhan itu klasternya dibagi tiga. Kerauhan déwa mulih nia ring Sunan Agung, kerauhan déwa mulih nia ring sajeroning persanak, kerauhan déwa mulih nia ring sajeroning perencang. Persanak, perencang, masolah, nyemak keris, nyemak api, matebekan. Salah satu. Yén kerauhan déwa mulih nia ring Sunan Agung, matetangisan metawi dia semua sadar namun tidak bisa mengendalikan akan apa yang dia hadirkan. Beda dengan nadi, nadi dan kerauhan si diucap, apa yang hadir bisa dikendalikan, apa yang dilihat bisa dikendalikan. Nika nadi, satguna, satrasa, dasa bayu, dasa guna, kelep ring sajeroning angga sarira, betel tinggal wastan nika, élingang. Yén wénten semeton niki terus kerauh dogén, jero prajuru, dané jero mangku, buatkan dia SOP wajib lapor. Termasuk ban, oh, nang kocong, nang wayan, nang kelor, demen kerauhan, jani kéngkén. Takonin malu, yan ada masalah sing. Men kanti sejujur-jujurnya sing ada masalah, takonin keluarga terdekat, ada masalah sing, utang piutang dan lain sebagainya. Dan kalau dia sudah menjawab tan, purnama Kajeng Kliwon Tilem terkait dengan Pura Kahyangan Tiga yang ada di Lebah, wajib lapor. Udah bulan, udah 6 bulan, purnama Kajeng Kliwon Tilem terus wajib lapor, yén bolong absené pertanyaan. Ke pura kan kapah, kaplak lacur, odal cepok langsung kerauh, nak ada apa né, Yan? Awig dué né pemawasan SP1, SP2, maboreh tembok, cat ampun. Kemudian né besik dua bang wong désa pakramané. Tetapi ketika sampun diproses, purnama Kajeng Kliwon Tilem terus sampai ngodalan, mawintan, mabersih, mabayuh, sami sampun, nu masih kerauhan, nika kabaos keselan, kelancuban. Terkait dengan karma si orang tersebut. Niki wénten klasternya, wénten istilahnya né, istilah bahasanya nika wénten perbedaan-perbedaan. Nah, niki perlu dipahami semeton sareng sami. Nah, yéning sampun iraga ngerti ring sajeroning kaguat punika, niki kabaos karang tenget duén linggih Ida Betara ring lebah, sayuwakti pingit akena. Ampun iraga ngraosang liak né sing tepuk, liak punika wantah iraga. Nyén ja marah dogén, uyut dogén to beliak. Tan wénten sastra kat kejani titiang ngraya, liak adalah titik-titik sing ada. Ada nak ngraosang liak linggih ing aksara, liak lenga ing aksara. Yén cara tiang aluh liak to sipat. Nas liak iba gung, sipat. Nyén ja ngelah keneh gedeg, nyén ja ngelah keneh iri ati to beliak. Élingan, asal marah ke cuma mémé aja bapa liak to. Dalam artian tanda kutip liak marah dalam tatanan napi. Nika dipahami. Nah, yén nika tidak dipahami, ampurayang. Nah, mangkin semeton sareng sami ritatkala calonaraan kangkat wenang patut iraga jumbuh nyapa kadi aku, napi mawinan mapan konsep tatanan calonaraan nika ngruak nyomya sahananing buta kala pang dadi ya déwa. Calonaraan dalam tatanan upakara banten mawasta caru. Caru nika artinya harmonis, cantik. Tujuan anak macaru, pang nyidang iraga ngruak buta lan kala pang dadi ya déwa. Sing macaru, sing kéngkén, kéwala dengan syarat. Degedeg. Sing maagama, sing masembahyang, sing masalah dengan catatan degedeg. Ning, da maagama, da mayadnya, lu gén bapa ngidih, rikaya jalan, berat kak, besik gén bapa ngidih, degedeg, sing lapis degedeg, kalin gén kurané degedeg, kalin gén tunangné degedeg, nika inti sari daripada agama. Agama punika agem-ageman, salah satu metode yang mengikat kita, mamarikosa untuk menjadi lebih baik. Nika agama, yén ada nak ngorang maagama, yén ada nak ngorang ngiring, kéwala perilakunya gedeg dogén nika nénten ngiring, miring wastané, élingan. Ngateh nyén ngaku dadi balian, pemangku, dadi jero, dadi napi ja, yén suba kesehariané gedeg gén. Sing majero nika, mapan jero nika jeroan daleming sarira, artiné suba teleb, patuh kén busana poléng, jelé melas suba atep, sing dadi bin ngitungin pisaga né tidong-tidong, nika jero wastané, jeroan. Ngiring artinya né iraga memuliakan diri untuk menjadi lebih baik. Nah, yéning sampun iraga ngerti tujuan calonarang té ngrereh sahanan buta lan kala pang dadi ya déwa, ritatkala calonarang luwih pamargi calonarang duéné wénten kapiuntat panyambléhan. Luwih pamargi nyambléhan madasar ban kucit butuan. Manut ring sajeroning katatuaning yama tatwa duéné kucit butuan sat waluya maresi gana. Nyén ja bisa ngeliak dini, ah, sampun. Kéwala kadang-kadang makucit butuan, orang bas ngelebihan nyemak gaé. Padahal itu adalah tujuannya nekeng minakadi genah linggih Ida Betara. Nah, mangkin semeton sané kawéntenan ngajeng, ampurayang calonarang dadi merkak. Kéwala merkaké pang ngindutin sesana, ngindutin geguat, sing dadi ngawag merkak. Liak mai yén sing ngidang jani bén mani, bén puan, bén telun, bén pidan ja dadi amah. Au yén terus seger, panak cucu jumah kurenan patuh hitungné. Yén sing patuh hitungné nyén nanggung panak kurenan jumah. Sing ten ana wong swastianulis sing ada lemah sakti, sing ada lemah bisa saja di gumi, nak nu cunguh marap tuun. Kéwala ditepengan calonarang kangkat, wenang iraga wénten geguat, sesikut, sesepat. Api sané undang, sahananing ané luh nes Inuranjana, ugig ring sajeroning pamargi, sungsang ring sajeroning pamargi, mamati-mati wong tanpa dosa, angawé ala, angawé biuta, angawé uru-ara, ning ai jelék pokokné dadi atah gunang. Nguda orén, orén ya mai, saja sing watangné polos. Oh, itu ya nih, nyabuk apa sing? Orén ya mai teka. Ngerti alit-alit niki? Men sing ngidang watang nyén negan mara. Oh, sing nyak negan nyén ngaba baleganjur obor mara. Niku pintonin. Men sing ngidang mara ngemenek-menekan. Cén dané jero mangku, ngemenek-menekan, manggala. Kemudian kunyang orén Pak Mang mintoné ngalih rasa. Rasa nika mangda madasar ban las karya tunggal tanpa tanding, saja sing semeton panjak di lebah, bakti nunggal kén duén di lebah. Kasing dik-dik sakit ngalih balian pisaga, betara né jumah kat kutang. Élingang. Ki simbol. Simbol ngundang patut dipahami secara baik dan benar. Mangkin yén ngundang dengan bahasa biasa, léak sing nyak teka, sira sané uning ngundang léak, tiang dot melajah. Mapan manut kadi ketekan pamargi Ida Hyang Pulutuk, Ida Hyang Pakuturan, manusa di jaman Kali Sengkara sing ngidang nunggal jenana, mapan wénten. Sangkaning punika wénten banten, bebaat angonten, banten simbol ngundang atak sananing napi tetuekné. Wénten segan, wénten caru ngundang buta, ngundang kala, ngundang desti. Banten sampun siaga, mangkin sang sapasira sané wikan ring lebah. Oh, kénten mangkin. Sira sané ngwikan ring sajeroning nyana ring lebah, sané ngulik ring sajeroning sastra, melajah, meli, utawi panugran Betara. Pang sepalan saja sing masyarakat damuh Ida Batara ring lebah, subakti nunggal kén linggih Ida Batara ring lebah. Niki perlu sebuah dedikasi pengabdian. Yén ten bani tiang ngetoh ngurip ini, yastun tiang lengjoh. Sing ada nak sakti tiang maserah ring duén di lebah, mati ya pamanggases ulian sangkaning suécan di lebah, idup ya manggases ulian sangkaning duén di lebah, nyén ada nyak seken tindih ring duén ring lebah. Ah, sira sané saja subakti. Jangan yakin. Yén saja seken subakti, ané api malih, demen cuah cauh, mriki jebos. Alih jep di semua to jani, aja sing bani, kedidian. Oh, koné demen ngundang léak, koné demen cuah cauh. Koné demen mabawa arak kemu jani cina yang ke sesuunan, napi cingak dem lain. Artinya ni punapi? Niki, niki lan niki pang saja. Nyatuang subakti kéwala iraga maprilaksana sané nénten patut. Nyatuang subakti kéwala iraga nu paling kabiahparan dadosnyané. Ngiring. Sahananing aneluh, anesti, aneranjana. Ngelaring sajeroning aji pangugegan. Sabetén tanah, saduur langit, tiang ten naenang atag léak saduur tanah, sabetén langit, nduk pangliakné to. Kemudian sabetén tanah, atala, witala, tala-tala, sabda petala. Ngundang saduur langit, kanti alam kabrahmana loka, ada panugrahan Batara né iring dini, kéwala ugig pamargin duéné. Wantah kagamel ring tepeng jani antuk duén Ida Sugra Dalem Pét Ida Ratu Gede Mas Macaling sané katitah antuk dalem. Ada dini né mapica kéto kéwala ugig. Ki dados pintonin. Juru tegané dados. Kang gamelé dados. Tapi malih, manggala tiangé dados. Dané juru mangku tiangé dados. Pangayah arep tuet, lebahé dados. Yén kaon sangkaning pasaja tiang ngilir urip. Denyah takut kén dalem lebah, tindih pakin kén dalem lebahé. Élingang, kang sing raga nyatua ngedig tangkah subakti kéwala iraga sing saja, bakti tulus ring duén dalem lebahé, ring wewidangan kayang tiga lebah. Iring, napi malih kerauhan, malih jebos, yéning wénten sané kerauhan, tan memiliki legalitas, tan ngelah SIM, tarik-tarik napasnya lho nggih. Lek atié. Oh, yén kerauh ada nak nyangkuak, yén mlegleg atas kamarné lek atié. Sosmednya mak viral nyanan lek atié, ingat to. Nah, jadi paparazzi nak liu niki ngundang kamera niki menyepak kerauh raga ulian terlena dengan pementasan punika kerauh raga jemak sangkolé. Baju keles, kebaya keles, kaman melebet ané nolih dong suba demen jani nyangkuak. Pangendang. Hati-hati. Nyén ngranang kerauh nak iraga tidak bisa mengontrol dengan semua itu. Élingan. Malih jebos, éling-éling pikaya duéné. Di gumin anak, lek ati kerauhan. Pang sing sangkaning raga rered kaprabawan inggih Ida Batara. Iring, kerauhan sampun, ngatag léak sampun, pemahaman calonarang sampun, mangkin wénten jan banggul Ida. Sané kabaos pemangku. Pemangku saluir ring sajeroning kayang tiga utawi setiosnyané nika pinaka gegelarang Sang Sangkul Betak, rare angon, orang yang disucikan, yang disinggihkan, sudah sepatutnya dijaga secara baik dan benar. Sing dadi jero mangku pin perintah kena sing lah SIM. Contoh, kerauh di pura kat perintah mangkuna, sedangkan di kerauh punika tidak memiliki legalitas. Contoh, mangku muput dan karya, kat orang bantané kuang, ten dados sapunika. Élingan, kita harus berani dan belajar untuk menghargai sesananing sang sangkul petang. Karena nika pinaka duén désa. Yén sekalani raga tidak menghargai, berat kasusnya. Nah, asapunika titiang matur ngiring semeton sareng sami ampurayang. Dumadak mara wénten ingkang Gunung Agung, mara wénten ingkang catus pata. Pawéh panugrahan Prajapati Dalem Nusa kang ginaran luir Prajapati Sétra Gandamayu. Wangla kanang ana lo, honesti nuranjan lo, desti ugig amati-mati wong tanpa dosa. Nah, luih kanang panugrahan wenang pinton pada centoka kena kawiadnyanan kawisésan. Napi ja gegelar jero wé durus. Alit-alit duéné makasami damuk Ida Betara élingan niki pamargi pingit. Yén ten percaya budal né mangkin. Wus sasapunika mamargi ring jalur niki dados makipek ka belakang, pelit kamana duur entut té. Yén tepuk da malaib. Yén ten mabukti kesét kuping tiang, tiang antosan. Dengar. Kéwala makasami punika kesiapan mental. Yén dot mlajah peteng, iraga harus bani meteng ngawak. Yén dot raga harus berani wanén, harus bani wanén ngawak. Ke, atur titiang ring semeton makasami suksma, menawi wénten iwang, lungsur geng pangampura, pungut dateng atur, semeton tanah, seduur langit, luih kanang panugrahan Betara kang ginaran, mamati-mati wong tanpa dosa, pintonin. Dados. Suksma, menawi wénten iwang, titiang lungsur geng pangampura, ngiring mangkin iraga sareng sami nyaga nglestariang seni adat dan budaya duéné sampunang ampah, sampunang campah, sampunang aja wéra. Yén dini iraga sing bisa menghargai cuah cauh, iraga purun kén linggih Ida Batara, artinya ni raga adalah léak itu sendiri. Suksma, Om Santi, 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 Om. Om Santi, Santi. Niki dawakan niki ring krama banjar, mangda nampek niki.